Kɔm Kiir kɛn kɔm naŋ car kɛl. Kiir cɛ dee mɛ jiääk a thil riɛk kä cɛ dee mɛ gua̱a̱ a thil riɛk. Thil jɛ rɛy ŋuɔ̱n. Kɔm mɛ kam jɛ ji̱ mi ti nhiam kɛ ɣöö ram a rɛwdɛ jɛn bi bɛ rial kä mɔ. Jɛn ji̱n yɛn kɛ ɣöö Riɛk Macar. Jɛn dee Kiir rial kä mɔ kä Junub mi dan. Ɛ nyɔk bä jɛn tëëk education kä wa education nɛnɛ. Dɔ̱ŋ tëëk a pɛl mi la rep kɛn ŋäc ŋuanɛ mi kuth cakɛ la duar. Dɔ̱ŋ la gɛr nɔ cɛ gɛr. Riɛk Macar tëëk education tëë PhD. Ɛŋu pel kɛ Kiir ɔ mi guurɛ kä tëëkɛ PhD. Ɛ nyɔk kɛ diɛɛr kɛ gaat Junub ca pɛy nikɛ. Ɛŋu jɛ ti wec gua̱n dɔ̱ŋ ni ŋäc jɛ bi kɛn a thɔl kɛ mat kä kɔm Junub mi ci nyuɔ̱ɔ̱r ɛ mat. Tuɔɔk ɛ di mi cɛn wä kä Riɛk Macar dee jɛn a thiec Riɛk Macar. Bi Kiir kɔn däk kɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱n bi Kiir kɔn jiök cu lam cuarɛ nööŋ wi̱i̱ kɔn. Ɣän nɛ muɔcɛ kɛ one more chance kɛ ɣöö di Junub wan dan cɛ lo̱ŋ ni jɛ ɛ Riɛk Macar cɛ yɛn mac ɛn dee ŋu lɛl. Yɛn dee wä kä Junub thɔn rɛw dee mac rɔ yɛr kä Junub thɔn rɛw wa nɛk thi̱n kä cu lam raan Riɛk Macar. Dee päl wa kä Junub thɔn rɛw dee ŋa̱c ci mo̱o̱k kä Junub thɔn rɛw bɛ ko̱r kapɔ ni. Kä ŋäc ram ci näk min yɛr nyiŋ kɛ tëë nhiamdɛ. No. Riɛk Macar mi cɛ yɛn mac ni ɛ. I̱ yɛr ɛ kuäärä kä yɛn kuäärä kɛ lɔ̱ŋ. Kä kɛn ɛ ko̱r ɛ wä lɔ̱ŋ cia puɔ̱r kä yɛn nɛɛk ɛ näk ɛ ci duärä. Jɛ tuum. Kɛ kɛn ɛ go̱r bi nɛy na jaat ti kä bi nɛy kɛ jaat mi̱th kɛ kä bi nɛy kɛ jaat maar. Cɛ go̱r jɛ bi nɛy na näk bi ram ɛ nɛɛk ɛ ka̱n, bi ram ɛ nɛɛk ŋa̱k näk, bi ram ɛ kuɔ̱n ɛ cam, ram ci buɔ̱m ɔ yɔɔ. Bi nɔ bi kɔn. Bi wec lɔ ka̱n kɛ buɔ̱m. I̱ yɛ ku gat cam i̱ la wee bee ji̱n Kiir jiäk i̱ ci na kɔn näk ni bee jiɛ ciɛ na näk kam dä kɔn ji̱. Näk na kam dä kɔn Riɛk Macar. Riɛk Macar ciɛ lo̱k bi nɛy na ruac malä. Ni na ja̱ maar. Cɛ go̱r jɛ bɛ rɔ liakä. Mi tiɛm mi kuecä i̱ bɛ kuɛthä. Cɛ go̱r jɛ nɛy la nɛɛk bɛ ka̱m la tekädä bɛ wäkɛ kä wec Junub ɛ kɛl. Mi ci ji̱n nhiam kɛnɛ wut rɛwdɛ ci ɣöö bi ŋak nɛɛk a kɛn kɛn ɣöö bi ŋak nɛɛk a naŋ ci jɛn. Ala ɣöö Riɛk Macar jɛn muɔc ɛ buar nhiam Kuɔth kɛ nhiam Jɔɔn kɛ nhiam Col Lam ni Col Lam la pek mi ɛ Kuɔth mi a juac. Cɛ kui̱c ɣöö la kuäär Junub kɛ ɣöö ci Riɛk Macar na ben puɔt kɔɔrä kä puɔt kä kɛ mac. Cä kɛ puɔt baaŋ. Ala cä kɛ jakä jac cä kɛ mɛ kuän. Kiɛ cä kɛ jakä jac ci nɛ maarä kɛ. Riɛk Macar na ben puɔt kɔɔrä kä ka̱n kɛ dak kɛ kuän. Ɛ? Kä thil mi cɛ lar mi cɛ ka̱m ja̱ŋ a bi nuɔ̱ɔ̱r thil. Bi Riɛk Macar ku lar mi biɛl a dɛɛr mɛ ciɛ ka̱m bɛr. Cu biɛl a bo̱o̱r mɛ ka̱m jɛpɛ. Cu nuɔ̱ɔ̱rä cu kɛ thil cu ja̱ŋ ka̱m mi bo̱o̱r. Ba ku la ŋa̱c mɛ ji̱th ku ray mɛ African Union. Thil mi cɛ lɛl. Bi Riɛk Macar pɛr wee yɔt ɛmɛ kɛnɛ Nyandɛŋ kɛ Pagan Amum. Ɛ go̱o̱rɛ kɔm Garaŋ. Ku ba president Nyandɛŋ a baai. Bi Pagan Amum bɛ pɛl i̱ ku lɔ kɛn. Ɛ jɛn Kiir, jɛn ɛ tuɔk Kiir, bi Kiir kɔn däk kɛ debate. Okay, min bi kɔn luäk jɛn ɛ. Thil bi kɔn luäk. Kä Kiir, tekɛ Kiir. Mi dee kɔn luäk tekɛ Kiir. Thil bi mi dan, kä jɛn Kiir. Lar ni jɛn ɛ Riɛk Macar ci kɛ media. Okay. Gɔaa cia mɛn daan ɛn lat ciɛl. Message mɛ jɛn lät ni jɛn ɛ tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riɛk Macar. Ciɛ lat ni wä nɛy na. Thiecɛ Dak Macar ni ɣöö, mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ fail. Mɛn Doctor Riɛk Macar bä cɛ fail. Mala thiec kɛ lo̱ŋ ɣöö nɛnɛ. Authority tëë piny ŋa. Ramadan in la decision maker tëë piny ŋa. You know. Kɛ ti kɔn kɛ kuɛɛrɛ ti nhiam, ti kɔn kɛ kuɛɛrɛ rɛwdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kuɛɛrɛ rɛwdɛ ɛ Doctor Machar. Kuɛɛrɛ ti nhial ɛ Salva Kiir Mayardit muth jäŋä. Kiir decision kɛ diaal in latdɛ. Mɛ look along just to answer your message. Kiɛ anybody mi liŋ ruac mɛ. Doctor Machar thilɛ mi cɛ fail. Ɛnɔ, kä ruacdan ca lat gua̱a̱th mɛn ɣöö i̱ raan cieŋ cɛ gɔ̱a̱r bɔ ci wen i̱ kä PhD ŋotdɛ i̱ gɔ̱a̱r thilɛ dɔ̱r mi wocɛ. Doctor Machar ciɛ dua̱r cɛ mɛn gɔ̱rɛ cɛ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ mi ram mi ŋäc mɛn daan ɛn tuɔɔk kä ŋäc ji̱ gɔ̱a̱r kiɛ ŋäc ji̱ pɛl kiɛ ŋäc ji̱ mɛn daan dee rɔɔdɛ. Deri ŋa̱c ɛn ɣöö mëë dee mëë nak kɛ Nuääri kä South Sudan kä Juba kɛ 2013. Jɛn kui̱ kueny kua̱r mi kualɛ lat walɛ ɛn tɛm la election. Mëë dan lat kɛ ni di maan Doctor Machar ni ɣöö election a lat kɛ jɛ cua cu schedule a lat 2015. But kɛ ɣöö di Salva Kiir Mayardit take a plan, like already cɛ diet ɛn plan mɔn tɛmɛ bä. Plan ɛ jɛn ɣöö di cɛ go̱r ɣöö tëëkɛ Nuäär mi dee participate kɛ kueny kua̱r kɛ ɣöö ŋäc jɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ bi pa̱a̱th ɛn Kiir Mayardit. Cɛ dee pa̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ. So the only way dee Kiir Mayardit derɛ pass kɛ jɛ ɣöö mi cɛ Nuɛr cɛ kɛ displace, like mi cɛ lat kɛ 2013. Ɛn ta̱yɛ dan dee kueny kual ku lath jɛ 2015 ben cɛ cu yar. So kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ Dak Machar thilɛ jɛ duer thi̱n. A nyɔk mi bɛl raan Dak Machar i̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci Kiir cɛ fail, Riek Machar cɛ fail. No. Kiir jɛ la decision maker. La ka̱m ni jɛ idea. Ci mëë ca jiök ni wee national election a latkɛ. Cɛ look, what else do you want from Dak Machar? Dak Machar jɛn ram mi lɛt kɛ principle i̱ guurä ŋuɔ̱t. Ɛ nyɔk, cia lat ni wä nɛnɛ. Dak Machar ni wä jɛn lar rɔɔdɛ wi̱i̱ a nyuɔth ɛ ko̱ jɛn cɛ gua̱r dɔ̱ŋ lɛt ɛ Kiir Mayardit ɛ jek. No. Kiir Mayardit ca lɛt ɛ jek. Kualɛ nyuɔ̱th ni jɛ wɛy ɛn ɣöö ci na lɛ ŋuɔ̱t dɔɔr. Ina bi rɛy wec. Ca wec ca jɛ jek, ca independent ca jɛ jek. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn gaat bi ben kɛ jɔak. Go̱o̱r jɛn ɛ ba mindset ɛ dan ɛ jäl kɛ na rɛy ruɔ̱k. Tɛ̈r diaal tëë kɔn tëë jäl kɛ naath thi̱n. Ba kä dhil cot, bi na ben kä democracy, ba kuäär mi jadid ba kuany, mi bi wec bi ruac, kɛ ɣöö ba gaat ba kä nyuɔ̱th ɣöö dee na wëë nhiam mi di, kɛ kueny kua̱ri kiɛ rɛy lɔrä. Nɔmɔ ci Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r, cɛ lo̱k. Kɛ ŋäc ram dan ko challenge ŋa, ɛ Dak Machar. So kɛ kui̱c ɛmɔni, ɛn ɛmɛ, ci Dak Riek Machar cɛ jak kɛ ɣöö ba lar ɛn ɣöö jɛn, ci thilɛ mi cɛ gɔ̱r kiɛ kui̱c ɛŋɔak. No. Mëë dan ca ɣɔn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ 2016 kɛ kuɔr mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ 2015. 2016 mëë ci Dak Machar ci wee rɛy wi̱c kä Juba. Ŋäc yɛn dee India lɛ kɔn dee ci wee kɛ jɛ kɛ dee ni cop kɛ ki̱th ku da̱ŋ diɔ̱k. Ci wee kä Juba kɛ kui̱ peace agreement. Ca force cɛ wee kɛn ɛ lo̱k dee ni ki̱th ku da̱ŋ diɔ̱k mi wi̱i̱ kɛ jɛ mi wi̱i̱ rɛy wec kä dee ni ti 10,000 kiɛ million ti kɛ rɛy wec kä Juba. Do you think ni ram mɔ wee kɛ ko̱r? Ni wee kɛ mal. So ŋu ca lat Kiir Mayardit kɛ dualɛ cɛ Dak Machar cɛ displace nyɔk. Cɛ nyɔk ɛ juɔc lo derɛ jɛ näk 40 days. Lo cop kä Congo mɛ mi cɛ kɛn. Ɛn i̱ ca wä tɔ̱w ni kä South Africa. Then ca mal kɔn ca nyɔk lo tha̱a̱ny ko̱rɛ. Ca Taban Deng Gai ca kuany ala vice president. Then ca Ezekiel Gatkuoth ca i̱ kam Minister of Petroleum. Kɛ kui̱ ŋu kɛ ko̱ ba ji̱ kulɛ go̱r ɛn wɛri. Ci Riek Machar bä cɛ wä kɛn cɛ wä biɛt in gui̱ni mi thil mi cɛ la. Cɛ jɔwdɛ liŋ? No. Cɛ biɛt. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mi lɛɛr rɔɔdɛ i̱ ko̱ dɔ̱ŋ ko̱ cɛ tini kɛ 2 years tëë dɔɔr. Inɔnɔ guic kɛ dɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ fail kɛ ɣöö ci kɛn bi guɔ̱ɔ̱r ca Riek Machar ca bi support. But cɛ kɛn kɛn ɛ lät. And then mɛn mëë ci puɔ̱ny ɛn guru ni Salva Kiir Mayardit. Jɔl ɛ nyɔk kɛ mi jiɛc ɛ rɔɔdɛ. Ɛ mal la tha̱a̱ny kɛ. Nɛy diaal dee kɔn dee cɛ kuany jɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ ci nyan kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kä guɔ̱ɔ̱r. Then ci Riek Machar ca nyɔk lel ca nyɔk ɛ jiökni. Yɛn kulɛ ti kɛ 2018 peace agreement. Mɛn cɔal kɛ revitalized peace agreement. Ca tha̱a̱ny rɛy wi̱c kä Khartoum kɛ 2018. Ɛn ni ɛ Kiir Mayardit tha̱a̱ny ɛmɔ kɛn Dak Machar. So cɛ gɔaa. Ca Riek Machar jiök ɛn ɣöö ji̱n bi wee rɛy wi̱c kä Juba. Cɛ nhɔk. Cɛ wee thilɛ riɛk bä bälɛ wee cäŋ ni mëëdan ca juc kɛ 2016 cɛ wee. Kɛ luaŋa, kɛ luaŋ IGAD kɛnɛ Africa Union kɛ international community kɛ international partner cɛ wee ci rɛ mëëdan cɛ la̱t. Ɛ thil dec. Kɛ nhökdɛ kɛ ŋu, kɛ nhökdɛ kɛ mal. Ci Kiir cɛ ŋu lɛl kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca election ca nyɔk mi kua ji̱ schedule. Ala national election cɛ go̱r ɣöö bɛ na bɛ kɛ displaced kä Jonglei kä Upper Nile kä Unity State. Imagine 2013 mëë cɛ ko̱r ɛ tuɔɔk kä Juba nɛ kɔn cieŋkäni. Cieŋä ka IDP camp mɛn ka kä POC right up to now. IDP camp jɛn tekɛ thi̱n ɛn tɛm kɛn kɛ wä raar. Then i̱ Kiir nyɔkɔ jiɛn cɛ wen kä counties ni Nuɛri. Cɛ kɛ wä displace kä Jonglei, cɛ kɛ displace kä Upper Nile. Ɛŋu ŋut dɔni? Ɛn ni lo̱k ni wä kɔn banɛ kuany, bi kɔn kuäär nhɔk kɔn, bi kɔn kuany. Ɛ cäŋ ɛ yɛn ɛ ti kɔn lo̱k kɛ Dak Machar, ɛ cäŋ kuany kɔn i̱ Taban Deng Gai bä Kiir raradiɛn, ci Kiir Mayardit bi nhɔk run. The same style bɛ jɛ use nyɔk. Kɛ ɣöö Kiir lo̱k ni ram mɔ mi ba guɔ̱ɔ̱r Nuɛr kɛ ɣöö ba jɛ lɛl ba jɛ woc. Kɔn thil ni tɛr kɛ Nuɛr politician kɔ̱kiɛn tin kɔn dee Nuɛr naŋ nhiam. But ɣöö kɛn ci kɛn diɛɛr kɛ tëëk dan in tëëk Nuɛr. Ɛ nyɔk Riek Machar cɛ bi ruec forever. Bi raradiɛn bɛ lɛn ni ben. The same person run mi wa jɛ guɔ̱ɔ̱r nyɔk ba nyɔk lo̱k kɛ Kiir. Kiir ram bi ben ɔ kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ni ɣöö bi Nuɛr bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. So yɛn bä lo̱k yɛn ɛ bä no̱o̱dɛ dee na cuɔ̱ŋ kä ram mi ce̱tkɛ nɔ. Cɛ gɔaa. Nuɛri na̱kɛ nikɛ kɛ kui̱ election kɛ, not because ci Riek Machar i̱ cɛ lar ɣöö to̱ bɛ rɔɔdɛ cuŋ. Ɛn ram mi ba guɔ̱ɔ̱r ɔ Nuɛri ba dhil woc Kiir dual i̱ jɛn kɛ ɣöö run mi ci kueny kua̱r i̱ ben ca bi guɔ̱ɔ̱r. Ni bɛ ruac nam ruac kɔn tämɛ tëë ni lat ɛ campaign kɛn dieen Nuɛri kɔn. Ti lat ɛ campaign kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Do you think Kiir Mayardit bɛ path? I don't think so. Cɛ bi path. But through rigging bɛ path. Through cheating bɛ path. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. But I can tell you one thing, yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn guɔ̱r kɛ Kiir Mayardit. Tëë mi ci Kiir Mayardit cɛ bi path kɛ. Kiir Mayardit already right now cɛ na luaŋ kä jɛ. Unless ci lɛ ben radɔdiɛn mi bi naath bikɛ pa̱a̱r. Ɛ nyɔk ci pɛr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Go̱rkɛ jɛn ɣöö bɛ la symbol kɛ ɣöö ɛn ram mi ci ben mi la kuäär cui̱dɛ cɛ bi buɔ̱m. Ca dictator ca go̱r. Go̱r nɛ diaal bikɛ la kɛn. Kiir Mayardit style use ŋäc yɛn ɛ. Ɛ duŋ 1991. 1991 mëëdan ca jɛ lat. Ci puɔ̱nydɛ ɛn John Garang kɛnɛ Dak Machar cikɛ nyuur. Ca peace diɛn ca lat cikɛ mal ji̱ kɛnɛ jek. 2002, 2005. Ca ŋu jek, ca wec ca jɛ jek. Ɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn lɛli ci kärɛ pälikä. Ɛ nyɔk ca Dak Machar ca nyɔk mi cɔal kɛ jɛ Bor community thil a ja̱a̱ŋ. Ca nyɔk wen gua̱a̱th ɛ mɔni cɛ wä ruac thi̱n. Ca forgiveness ca jɛ nyɔk mi wa ji̱ thop nyɔk kä kɛ. Mɛn mi ci Dak Machar lat ɛ, okay, mi cä ku apologize kɛ jɛn, ala ɛn ak kɛ ca done on my part kɛ ɣöö ci na cikɛ li̱w. Kä ram ɛmɔ mi ci ria̱r kä ci li̱w. Ɛnɔ kä nɛy tëë kɔn dee ca bath aŋa mi bi ku la apologize kɛ kui̱dɛ. Sorry diaal a ti ruac kɔn kɛ history ni ca gɔ̱r kɛ history ni te thi̱n. Okay. Go̱r kɔn wä di na bi gɔaa. Nyɔk kɔn mi kɔn kä do̱r kɛ kɔn wär cal kɔn ni wär. Ci kɔn bi jal kɛ ca wee. Ji̱n mi nyir ɣä cu do̱r community kɛɛliw cu nyir kɛ nyir ɣä. Nyir ɣä lan kä ruat. Okay. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdun cikɛ jiɛɛn cikɛ wen ɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk, näk kɛ Nuäär kɛ kui̱ kɛ ɣöö cuŋ na kɛ Dak Machar. Dak Machar a human being. Dak Machar a raan, Dak Machar a Nuäär. Ŋu mi tɛɛri loŋ ŋa̱ jɛ herun cäŋ tɛɛ Nuäär den ci ben bia lɛn nyier nyɔk bä nyɔk mi ci na dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. It's not about Dak Machar. But kɔn Nuäär ti kɔn kɛ riɛk. I don't know, hatred gua̱th bi thin ɛ kä kɔn nyier kɔn dan kä ro̱dan raandan mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ nyier. Kualɛ luɛn nhɔk ram dan kun Nuäär kuk lɛ näk. Why? Ji̱n dɛr gɔaa ba i̱ jur ɛ juɔr wä näk nɛɛku nɔmɔ dɛr gɔaa kä ji̱ dɛr guic ɛ nɔ mä gɔaa. Nɔmɔ ti humanity tethin thilɛ humanity nyath. Dak Machar a jɛ ram dan ɛn lɛt wä bi mal bɛ ben kä South Sudan. Lo̱k yɛ nyiri jɛ ŋot ɛ bɛ la bɛ raar. Ci ɛ bɛ la kuɛɛr bat go̱o̱rɛ jɛ South Sudan bɛ cuŋ ɛ gɔaa bɛ cuŋ ɛ theriɛk. Kɛ ɣöö cikɛ dɔŋ kɛn gaatdɛ. Bat yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ tɛɛr yɛn kä jɛ. Ni yɛl yɛn ɛ nin la raar rɔ thiec kä ruaadɛ ŋu mi tɛɛr ɛmɔ kɛ gua̱a̱r kiɛ kɛ maar. Kiɛ kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɛ kɔn cuŋ kɛ Nuääri kɛl. La yɛ run ɛ thiec. Walɛ thilɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ yɛn kɛ lɛl ɛ wi̱i̱ a thiec. Thil mi la lar kɛn ɣän. At least dee ti ram mi mɔ mi dee rɛ feel sympathy kɛ kui̱dɛ ce̱tkɛ gaat kɔn ti kɛ refugee camp tin ti ka IDP camp. Ci yɛn ɛ feel bad bä kɛ kui̱diɛn. Nyin kualɛ go̱r ɔ mi ca kueny kua̱r ca jɛ la̱t. Ɛ jɔc i̱ ram ɛ kuäär nhɔk lɔcdɛ jɛ derɛ jɛ cu kuany. Ca Riek Machar ca bi lo̱k dee kɛ baaŋ. Kä jɛn ɛ go̱r ɔ bi South Sudan bi gɔaa, go̱r jɛ bi Nuɛr bi gɔaa, go̱r jɛn ɔ bi Ja̱a̱ŋ bi kɛ gɔaa. Mi la Ja̱a̱ŋ wi̱i̱ a kɛk kɛ jɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ gur kɛn Kiir Mayardit. So kɔn Nuɛr go̱r kɔn direction mi ti di̱t. Jɛn mɛ go̱r dee lat kɔn.